Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong Jinu Vlogs YouTube channel pangthek thekthe atum kehek pidet aputhak Jinu Vlogs ahemphu General Son ahin pen pherangke amei kepha ponsi Jinu Vlogs channel kelang arat atum aphan kepachini pon. Patumi Aru niphai hini arni General Son Hanse YouTube channel Jinu Vlog pangthek thekthe atum kehek pidet aputhak Dongmukak amethang ahem along pherangke amei kangni pon. General Son Hanse lake Dongmukak ahavar along kedo Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong YouTuber. Alangli kedamtang 2017 aningkan si Jinu Vlog pu YouTube channel ingpu ponlo. Pining an ke bangso channel ningkan phli an plengtanglo. Lapen subscribers tame 1 lakh sose plengtanglo. Anparta non hetjong YouTube ahin pen silver play button sitame longponlo. Bonta alangli YouTube channel pangthek thekthe atum kehek pidet aputhak rat aphan pachini pon. Neli YouTube channel Jinu Vlogs pu 1 lakh subscriber pen ta apar thulo kele, lapen ke adap apor neli Gmail along kachelang pen haladak neli channel account abang hack ikdetlo. Amatsi press meet hang nangkoklo, athe ladak ko-an ne Karbi Anglong arat do-an ladak pi-an ne nang subscriber, nang subscribe atum do. Lasi neli tame ephrang kevangji aphan ta matha nangkok. Alangli kachethan pon ateng ke kedamtang Aru niphai hini adap porphai phli ra chitim apor malom alangli Jinu Vlogs channel pangthek thekthe atum hack pidet pu chechinisi Dokmoka Police Station along ta chingki chethan damlo. Lapen bangso channel kepamethuji aphan alangli bor-i pon bomlo. Lasi labangso Jinu Vlogs channel kelang arat kedo-an aphan Jinu Vlogs channel hack det pu alamthe rat athengno pachini ponlo. Lapen alangli labangso channel memetik abangke kopine kechokche a-video thapdet pusitame alangliphan adai ketintedetji aphansi choningri pen rat athengno pachini pon. Lasi neli choningriji ke lapu henlo, kadokave aphan sitame neli laso YouTube channel along pine ason akhengno mate kelangno dak a-video hai ke-upload do pulote labangke neli puke kalilo, athe laso channel abang hack det ansi dokoklo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.